Taibangpan asida khongdarakli ningon oibi mapokta sinabire mapuna mapumagi thauram thaugai kayasu sembirage khalladuna taibang ase magun pumbana thallaba adugumlaba taibang ama yumnak sagai oladuna lakle ngarangta palem panthau anigi sana sangaida sena songna sana jaramba mahakto ngasidi leisha mapung pharaduna manem maku mapuroiba macha manau pumna makpu thaugalon kaidana yumgi mau ama oina imung adugi machu mamen tana thauram thaugai kaya kupna senaduna palibi mahakto asengba iben imoinugi sayoni iben imoinugi sayoni tauruba thabak khudingmakta henna thoina kalakpham oiribi sagaigi thangmai oiribi amadi punsigi mangan pibiribi mahaktuni mahakto asengba yumgi